við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggisfjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla, lífæð samskipta. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1 og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu tugi þúsunda. N1, meira í leiðinni. Something kynir, law-abiding citizen. Þeir myrtu fjölskyldans. Nú refsar hann kerfinu sem sleppti þeim lausum. Law-abiding citizen komin á DFD. Þetta Kana. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sól og hiti á kananum. Langbesta tónlistin, fréttir og skemmtilegasta fólkið. Áfram Ísland. Og þá það fulltrú ungu kynslóðarinnar sjálfur ferðahugurinn. Gjörðu svo vel! Akkur fólk í sumafrí á bara einn stað? Hvað það? Hér kem ég, Alicante, Gdansk, Gaeta, Luxemburg og Milano. Billund, Frankfurt, Basel, Barcelona, Friedrichshafen og Oslo. Hér kem ég, New York, Winnipeg, Varsjá, Ríkjum, París, Kraká og Lundúnir. Köpen, Berlín, Bologna, því þar býður hún mín, hún Sonja. Verið hress, ekki stress, Iceland Express. Komið sælir áhorfendur góðir og eru velkomin með okkur hér á Sport TV á Ásvelli. Það fer að hefjast toppleikur Hauka og Vals í N1-deildinni. Guðmundur Marino heiti ég og með mér Tómas Þór Þórsson. Þórðarsson. Já. Ég búinn að gefa þér eitthvað 3 föðunöfn í vetur. Blessaður Tómi. Sæll blessaður Guðmundur. Við erum með frábæra leiki vændum hér eða ekki. Við sáum Haukar enda rúllaði Val í bikarúrslitum en öðru leyti hafa deildarleikirnir verið mjög jafnir. Jafntefli í nóvember á Hlíðarenda og svo einsmarksigur Hauka hérna 4. mars. Við bara búist við einhverju áleika hér. Liðin eru náttúrulega bæði gríðarlega vel mönnuð fyrst og fremst en maður náttúrulega setur og ég set spurningamerki við valsliðið hversu heilir eru menn. Þeir eru með allar sleggjurnar á skýrslu, þeir eru að hita upp en við vitum að það verið að sprauta suma og sprauta hinna. Þeir eru náttúrulega væntanlega að leggja allt í sölurnar til að komast í úrslitakeppnina. Þeir eru í vondum málum þar en hversu lengi getur það enst á móti jafn sterku lið og Haukarnir eru? Já, þú talar það þessi erfiðri stöðu, þeir eru í 5. sæti með 19 stig, eins og FH stíu eftir HK. Þetta þessi 3 lið sem berjast, við segjum að Akureyri séu komnir allan með annan fótinn með 22 stig og Haukarnir okkar klárir með 28. Getur orðið deildarmeistarar hér í kvöld. Það spurningi líka hvað þeir náttúrulega hljóta að vera með deildarmeistaratitil aðeins á bakvið þeirra. Þeir geta náttúrulega Akureyri áreindar heimaleik gegn Fram en Framar hafa búin að vera á miklu skriði undanfarið og það svona geti aðeins trufla Haukana að vera að hugsa einhver titil. Þeir þurfa fyrst og fremst bara að hugsa að klárna leik og þá eru þeir náttúrulega komnir með 9 fingur á hann að blessa deildarmeistaratitil. En þessi leikur í kvöld, hann að mínum mati, hann snýst gestina, valsliðið. Við vitum það, þegar það er 8 mínútur til hálfleiks fyrir norðan er staðan 11-9, Akureyri Fram, Akureyri vil. En Framarar geta hæglega tekið þeim stig og þá sjáum við kannski bikar fara loft hér ef að HSÍ hefur mætt með bikarinn í húsið. Já, við verðum ekki að leiða okkur á stóra ef að það. Það er ekki víst. Það er ekki víst en þeir eru að fara hérna yfir liðsumstilltingar og ég sé nú ekki Gísli Jón Þórisson á skýrslu en það var nú eitthvað hérna hitt upp, ég veit ekki alveg hvort að já, hann nú þarna eitthvað að dandalast, það er spurning hvort það sé. Það er eitthvað sem fyrir utan skýrsluna eða eitthvað, það getur verið þegar eiga eitt pláss þarna síns með henni. Kannski að hlaupa yfir liðin, markverðir Hauka eru Aron Rafn Eðarsson og Birkir Ívar Guðmundsson, útispilarar Tjörvi Þorgeirsson, Freyr Brynjarsson, Elías Már Halldórsson, Guðmundur Árni Ólafsson, Jónatan Jónsson, Sigurbergur Sveinsson, Gunnar Berg Viktorsson, Heimir Óli Heimisson, Stefán Rafn Sigurmannsson, Einar Örn Jónsson og Björgvin Þór Hólmgeirsson. Og svo er Gísli Jón Þórisson hann einhvers staðar líka. Áttum ekki á því hver annar getur verið fyrir utan skýrsluna. Skiptir ekki öllu máli.
Markverðir Vals eru Ingvar Guðmundsson og Hlynur Mortens. Útispilarar Orri Freyr Gíslason, Jón Björgvin Pétursson, Sigfús Páll Sigfússon, Gunnar Ingi Jóhannsson, Gunnar Harðarsson, Ingvar Árnason, Sigurður Eggertsson, Elvar Friðriksson, Arnar Þór Gunnarsson, Annar Þór Friðriksson, Sigfús Sigursson og Baldvin Þorsteinsson. Þegar þú lestu upp þessu nöfn í landsliðinu þá sérðu að séu allir menn heilir þá er ekki veikan blett að finna í þessu liði. Nei, þetta er þvílík skýrsla. Við töluðum það fyrir tímabili hér á Sport TV að Valur ætti að taka titilinn en svo lendaði það náttúrulega bara í meiðslum og það er ekki vísan að róa því. Haukar missa 3 stóra pósta á sínu liði. Kristján línumann, Andra Stefán Kára Kristján Kristjánsson segi og 12-11 Það er okkur bent á hérna fyrir norðan. Akureyri vilja fram, það er hörkuleikur náttúrulega. Það missa Andra Stefán og Arnar Pétursson náttúrulega varnarmann. Og samt eru Haukarnir, langt bestir eins og í fyrra. Já, ég meina, fólk kannski gerir sér ekki alveg grein fyrir því hversu mikið missir þetta var fyrir Hauka. Andri Stefán var einfaldlega besti miðjumaðurinn, alltaf með mínum að sérstaklega í úrslitakeppninni. Í úrslitakeppninni þá bara rís hann alltaf upp. Hann er allra manna bestur þar, náttúrulega með ótrúlega reynslu. Kári Kristján Kristjánsson náttúrulega bara höfuð og herðar yfir aðra leikmenn hér á línunni. Já, í deildinni, já. Já, í deildinni og var farinn að skila miklu betra hlutverki varnarlega sem hann náttúrulega hjálpaði með skiptingar og hann þurfti ekki verið að skipta tveimur inn á. Og Haukaliðið náttúrulega fyrna sterkir fyrra. En þeir eru bara nánast jafn sterkir í ári. Og svo Arnar Pétursson er leika frábærlega í Eyjum núna. Heldur betur og Eyjamenn er bara að gera eitthvað bara með hann í liðinu. Já, það er bara þannig. Þeir eru verða erfiðir í umspilinu. Þeir eru það bil að tryggja sér þetta. Eða er ekki þegar komið. Þetta er feilað með mikrofónin stillan í botn að vanda. Það klikkar ekki. Það er alltaf 4 hérna ástöldum. Alltaf 4 ástöldum. Það er svona eitthvað að týnast í húsið. Fólk um það getur mögulega séð Hauka landa enninu titlinum. Þeir eru handhafar allra titla á Íslandi í dag. Það er bara þannig. Það er með ólíkindum hversu gott lið þetta er. Þetta er búið að vera samfellt sigurganga mannsins sem er náttúrulega heilinn á bakvið allt saman og á meira og minna allt í þessu, Aron Kristjánsson. Já, það er bara þannig. Ég veit að það voru menn í Kaplakrika sem hoppuðu hæðsina gleði þegar það var tilkynnt að hann væri tekið við Burgundorf hérna í Þýskalandi. Hann hefur Burgundorf, ég skilur það vel og ég held að önnur lið ættu bara að vera fegin. En leikurinn fann á stað. Já, Freyr Brynjarsson, Sigurbergur Sveinsson, Björgvin Hólginsson, Elías Már og Einar Örn eru hérna frá vinstri til hægri útispilarar, Heimir Óli og línunni og sjáum að Birkir Ívar er í markinu, hann meiddist í síðasta leik ekki fram, spilaði lítið, varði ekki skot á einhverjum 8 mínútum og tökum strax eftir því að Rósa Jeppinn byrjar í miðjuvarðarnar, gaman að því, gerir leikinn strax mun áhugaverðari. Komum með næstu því heilt nýjum. Þessum alltaf því. Já, eins gott á að verður. Það er Ástin á handbolta sem drífur menn áfram að þarna er að Hlynur Mortens sem verð fyrsta skotið frá Heimi Óla. Koma valsmenn. Elvar. Hann missir boltan eða hvað? Nei, það er brotið á orðahallinn á línunni. Haukarnir ná að skipta Gunnari Berginn á. Og það er náttúrulega annar pósturinn sem hefur vantaði á Haukum með Gunnar Berg. Ekkert spila sóknarleikinn. Þeir að spila hérna illa lensfræður í öllum líkamannum held ég bara. Gefur sig allt í þetta. Já, Baldvin Þorsteinsson er í vinstra horninu, Elvar skiptunni, Fannar á miðunni, Arnar Þór þarna hægra megin í skiptunni. Gunnar Ingi. Jón Björgvin Pétursson hægra megin, Gunnar og Ingvar Árnason ætla að segja og Baldvin Árnason. Þorsteinsson í horninu. Ingvar á línunni. Þetta eru 2 frábærlega mönnulið. Já. Taka hérna svipa kerfi og Haukarnir, Elvar. Arnór í gegn og skora fyrsta markið. Það vantar náttúrulega Erni í þetta valslið. 0-1 hérna. Ernir Hrafn Arnarsson, hann er meiddur að gamalli venju. Jú, því miður. Já, því miður. Hólginsson farið á kostum með Haukum, stýrir sóknarleik liðsins, náttúrulega verið að reyna að gera hann að miðjumanni og búinn að standa sig mjög vel sem slíkur í vetur og fekk nú viðurkenningu fyrir umferð 2 sem besta leikmaðurinn. Já, og besta hægri skiptan. Svona til þess að koma honum að. Jú, koma honum að í liðinu. Eða koma öðrum aðilum að, öllu heldur. Já, hann var frábær í þessari annar uppverð. Það vantar alltaf mikið hérna. Arni Björgvin, já, hlýmur þær.
Hlynur Mortens fer vel á stað, Bubbi. Það getur honum, valsmenn gera hér í bakið á þeim. Fannar og Elvar. Það eru fljótið tilbaka Haukarnir og strax konur að þétta vörnina. Það reynir Baldvin. Skipta og Björgvin hleypur út af eins og skot og eins og Sigfús. Það er bara ein skipting á báðum liðum. Arnór Þór spilar ekki vörnina hjá Val. Vantar kannski hann í hraðarhlaupi þá á móti. Já, bróður allir í viðtala fótbolta.net undir kvöldið. Ósáttu við að fá ekki spila hjá Coventry. Í gær. Aron Einar. Já. Miklir íþróttabræður að norðan. Já. Arnór. Elvar. Þetta er ekki... Þetta slýsast í gegn einhvern veginn. 2-0. 0-2. Birgir ósáttur með sjálf að segja. Vörðin var að gera fína hluti þarna. Þetta er ekki árænlegu múr hérna hinum meginn. Nei, beint á Birgi. Skemmtilega gett á Björga og ætti að fá viti fyrir þetta. Arnar Sigurjónsson, innri dómar, hann dæmir Magnús Jónsson með honum. Gaman eins og þess að kalla saman. Það kemur Sigurbergur Sveinsson á punktin og í markinu á Val Hlynur Mortens. Sigurbergur Sveinsson treystaði sér að skora fyrsta mark Haugana. Verið frábær í síðustu leikjum Sigurbergur. Hann skorar. 1-2. Það er svo gott fyrir áhorfendur að mæta hérna aðsvöldið því að þeir geta lokað augunum og samt hort á leikinn í gegnum þetta. Já, hann veit nákvæmlega hvað gerist og segir lýsir öllu bara, þetta er magna. Valsmenn stilla upp, þeir leiðin ennþá 2-1. 4 mínútur liðnar. Við ætlum að vera með báða leikina í beinni, ég veit ekki betur en svo að þessu úti ennþá leikurinn í kriganum. Fannar skorar 1-3. Guði sölurindar því að það sé ekki útsettingi frá kriganum, það er einhver tæknivandamál sem unnið er í að laga. Einar frábærlega skotið hjá Einari Erni Jónssoni. Hefur gert þetta áður, frábærlega reyndur og bara virkilega skemmtilegt að hafa hann í deildinni. Fáir vinstrihandamenn sem eru betri skotmenn en hann. Sterkar lið, alltaf klálega verið að koma boltanum í netið. Ífurlega klokkur. Elvar upp, það er yfir. Allt í lagi reyna það. Birgir slappar bara hann af, lefir Gunnari Berg að hlaupa út af og Haukarnir að stilla þetta rólega. Þetta er minn, þetta er komið gott. Þú hefur mjög gaman á honum. Læta að vera Elias og Björgvin og Sigurbergur. Heimir Óli er reyna að búa sér til plásana, kallar á boltan. Kemur Elias, vörnin tekur þetta nokkuð öðvöldlega. Vörnin Valsmönnum og Bubbi lætur hann flakka hana. Sigurbergur hefði betur átt að horfa aðeins. Já. Þetta er svona eins og í fótboltanum, átt að horfa bæði á mann á bolta. Þetta er líka svolítið svipað. Ekkert en fær frýtt skot segja þær við Baldvin Þorsteinsson og Magnús Jónsson, hann er hrifinn af þessari. Maður hefur séð hann oft taka þennan ból í hæðina. Svona svolítið þvíst, ef menn fá fínt skot, þá bara er ekkert verið að gefa þeim annars séns. Nei. Og það er í góðu lagigummi, ef þetta verður svona út leikinn. Já. Það snýst þetta. Við viljum líka hafa þetta svona, ekkert vera að flauta allt of mikið. Nei. Leifur þess að kera áfram röð íþrótt, góð íþrótt. Björgvin og Elias. Sigurbergur ræðst á Fúsa. Það er Fúsi verð þetta. Freyr fær boltan, kemst ekki inn þarna. Þessi fínu mótu, Freyr Brynjarsson. Skartar alveg frábæri mótu þarna. Fyrstu mönnum sem byrjaði í mótumars. Björgvin Holgersson náttúrulega bara eins og tuskudúka í höndunum á rúsa jafnfónu sjálfum. Hálfleikur á Akureyri, það er staðan 13-13. Það er 13-13. Framar að þurfi ekki að taka hérna stíg af... Og ég er með önnur tíðindi, 7 mínútur liðnar í kriganum, staðan 0-5 Gróttu yfir. Já! Geir Sveinsson að stempla sinn sem þjálfar ásins bara í 7 leiki. Ég læt það svo sem vera, en það er eitthvað mikið að því Kaplakrika, það er ljóst. Einar Örninn. Gífulega þrönd færi og Bubbi Freyr með frákastinu, fær víti. Grjótharður. Nei, fær ekki víti, það er spes. Það er spes. Freyr Brynjarsson, frábær liðsmaður, maður sem gefur sig 110% í allt og það skila svona hlutum. 3-3 Stjarnan HK. Þetta er allt leiki sem skipta máli. Þeir fara að skipta allir máli, það sem eftir það er að skemmtilega við þessi deild. Það er eftir að framararnir vakna til lífsins, þá er botbaráttan í algleymingi, úrslita, keppnin og allt. Já. Og jafnvel smá spenn á toppnum ef að Valsmenn að gera eitthvað hér. Já, og Akureyri vinna þar að segja.
Nei, Elías Már döngja færi. Það færi rétt hjá þér. Koma valsmenn. Staðan 2-3 en þá 7 myndulinnar. Fannar. Til í fótavinni á Fannari, hann virkilega fljótur. Læt vera með gula spjaldið, kannski hann að víta á eftir húnum minna og Magnús síðan meta það. Og maður gott fólk spiltum okkur að fölta við ekki spara hendunar, látum við að heyra. Já. Valsmenn ekki ennþá fundið Ingvar Árnason á línni, frábær línumæður og virkilega góður sóknarlínumæður sem að nota mikið en hann kemur allan hérna aðeins út fyrir. Elvar á að taka skotið, skrýningin hefnaðist ekki alveg. Baldur Þorsteinsson og Elvar. Arnór mundur þetta skotið. Birkir Ívar verði sitt fyrsta skotið í leiknum. Þarna fína snertingu Birkir. Já, en valsmenn fengu yngvastig. Arnór. Elvar hérna. Birkir ver aftur innkast. Það gekk á hann og hann komur hérna aðeins úr jafnvægi en náðu að loka klófinu. Horfði á boltan og gerði það vel. Virkilega vel gegn hjá Birgi Ívari. Höndin uppi, Fannar með líkt skot í stöngina út af. Markið fast bara úr stað. Það var ekki boltan niður, þá það farið langt. Skotfastur með endamum, þetta er Heimir Óli. Já, brotið á honum, náði ekki að grípa boltan almennilega þarna, Heimir. Haukarnir eru með 3 línumenn með Jónatan, þeir eru með Pétur Pálsson, þeir eru með Heimir Óla og með fullri virðingu þá ná þessi 3 valla upp í gæði Kára Kristjáns. Nei. Svona er þetta. 10 mínútur linnar í kriganum, 1-8. 1-8, takk fyrir Túkall. Já, 13-13 í hálfleik á Akureyri. Sigurbergur. Linnur, þeir lína á Fúsa eða hvað? Nei, brotið á honum. Nei, klálega brotið á honum. Hárið dæmt, Heimir Óli ítt honum bara hana. Þetta var ekki varið um það. Þú vilt meina að sé hægt að ítt honum, já? Já, ef hann er ekki jafnvægi. Mögulega. Á 9 mínútur Hlynur Mortens að verja sitt 4. skot. Staðan ennþá 2-3 verið það í einhverja 4 mínútur. Varnarleikur beggja liða, gerði það vel, vinna saman vel með vörn og sókn. Hanna finna Ingvar og þetta er vítakast. Já, ekki spurning. Heimir að vera svona vel inn í tegnum. Alltaf ánægilegt þegar Ingvar Árnason mætir í landstreyfum, ekki smól. Leikmaður nr. 17, Arnór Þór í parkinu hjá Haukum er Birkir Ívar. Nýútskrifaður verkfræðingur á Háskóla Íslands, Ingvar. Og nú mentaður með endamum. Það er 9-1. Komið í 9-1, já, og þegar Arnór kemur valsmönnum í 7-4. Já, ekki 9-1 hér, 9-1 í kriganum. Gróta valta yfir. Valta yfir heimamenn það. Þetta er ólíkjum. Já. Handboltaspekingar hér að bæði þeir hrista höfuði. Veit ekki hvað er að gerast. Nei, Ólafur Guðmundsson er leikbanni. Tjörfi Þorgeirsson er kominn inn á. Já. Ætlar að stýra hérna leik Haukana. Virkilega efnilegur leikmaður úr önnur flokki Hauka sem er svona, já, ekki kannski beint hreyfið minnett frábærlega á þessa fínu línusendingu og nei, það var bara fótun og fekk nú ekkert á brotið og Fúsi viðurkenndi það fúslega. Já, nei, það er skemmtilegt. Já, Fúsi tuðar ekki nema ekki óþörfu þar að segja. Það er bara, ef hún fyrst brotið á sér og tuðar hann, annars játar hann. Elías Már. Þetta er hægt hjá Haukunum núna. Heimir svolítið hægur hérna, skotið vonti á Sigurbergi. Þetta var guldspjald en þeir halda boltanum virkilega vel dæmt hérna fyrstu tíminnar hjá Arnari og Magnúsi. Leik F.O. Gróttu, það er staðan 8-1 fyrir Gróttu. Já, þetta er sérstaklega ástæð til þess að segja stöðun úr Kaplakrika. Þeim leiðist þetta ekki. Búinn að búið til einhverja stemmingu hér á Ásvöllum. Það breytir ekki máli að þeir eru samt ennþá undir. Haukar 2, Valur 4, 11 mínútur liðnar. Lítið skorað, varnirnar eru fínar og já, annar markur allan í fínu stuðu. Vel gert hjá Fannari þarna. Baldvin. Já, Fannar inn á línunni núna. Rikkir hérna fær boltan. Vel gert, skorar 2-5. Líta virkilega vel út. Valsmennir og líta bara miklu betur út en Haukarnir þessa fyrstu 11,5 mínútu. Þetta tekur Aron leikhlé. Það tekur lið Haukar leikhlé. Valsmenn bara virkilega sprækir og það er bara eins og meiðslinn séu bara meira og minna farin úr þeim, eða þeir séu þá bara að spila í gegnum sásökan. Eitthvað þurfa að gera ef það ætla að landa þessu sæti í úrslitakeppni. En bara eins og segi, líta virkilega vel út. Haukarnir aftur á móti svolítið svona svifaseinir í vörninni. Þeir stillu upp ágætlega svona 6-6 en
þegar þeir fara eitthvað að hreyfa sig valsmenni virkilega vel, búin að leysa þarna tvisvarinn á línu, Fannar og svo Ingvar. Það er búið að skila 2 mörkum og víti, þannig að þeir eru ekki að fylgja mönnum nægilega vel þarna. Þeir verðast vera farnir að finna lausnirnar í sókninu núna, aðeins betur. Kemur Birgir og tekur... Á meðan sóknarleikur Hauka er einfallega fyrir neðan allar hellur þessar mínúturnar. Já, Björgvin Hólgesson, fyrsti leikmaður annar umferðar, hann er bara sestur á bekkinn og Tjörvi Þorgeirsson kominn inn á. Já, spurning út af Tjörvin á Hressubóta hérna eftir eða hvort þið kom aftur með Björgvin eftir leiklíð. Já, Aron lét menn heyra hressilega þarna. Skal engan undra. Við vita með Haukaningumi að þeir eru ekki manni að þeir fara ekki neitt. Nei. Þeir hafa spilað ömurlega fyrir hálfleika, verið bara mestalegi einu marki undir, svo vinna þeir þetta á endanum. Það er bara þannig. Það er komið að einhverju liði að skrúa þess niður í þeim. Ekki að ég hef eitthvað sérstaklega á móti þeim, bara að það er eitthvað smá spennu, þetta ekki. Það er eitthvað sem hlutur sem menn óska eftir. Já, það eru við. Vissulega. Tjörvi. Gæti honum, frábærvarðarleikur hjá Gunnar Harðarssoni. Gunnar Harðarsson búinn að vera öflugur í vörninni í vetur og náðu hérna leikvalur náka og ekki langt síðan þar sem hann var nú bara einu maðurinn með lífsmark í valsliðinu. Já. Öflugur varnarmaður, Gunnar. Tjörvi Freyr leysir glórulaust. Ríkaleg sín sending hana. Já, alveg glórulaust. Valsmenni geta kert tilbaki og ná 4 marka fórskoti. Stefán Rapp Sigurmannsson er farin að gera sér kláran hérna fyrir aftan bekkinni á Haugum. Hinn hávaxni hótnamaður. Já. Með greitir hliðar eins og svo margir ungir strákar í dag. Fylgist með tískunni. Elvar tekir umferð hérna og læra að losa sig. Þarna gengur Haugunum vel í vörninni. Þeir eru bara að færa hann frá hægri vinstri. Fótavinnan góð. Já, nú er skotið. Birgir Ívar með þetta á hreinu. Það er þessi 3. skot. Mæta Sigurbergi framalega aukakast. Nákvæmlega ekkert af þessu, bara fór ekki andið á hann með neitt, bara stóð við hann. Já, nú skiptaði Begga út af, Beggi ekki fundið sig. Björgvin kemur í skiptuna. Leiðist ekki að fara þangað. Nei, Aron Kristjánsson hefur alveg verið, hann hikar ekkert við að taka Begga út af. Það er engin dýrkun á honum þráttur að hann eigi kannski að heita hann að besti maður. Já. Ef hann er ekki að spila vel, nei, Heimir Óli, æ, stöngina. Var það varðið? Nei, það var bara leiðið skot held ég. Var hann ekki fyrir, nei. Bubbi, mjög sátt fyrir það. Já, þá gefum honum það, 5. skotið var ég bara. Sýndist það með að breyta stefnið að hann löpur honum. Frábælega var ég að Bubba á. Heimir Óli eitthvað annars hugar, fekk hérna boltan óvænt en fekk meiri næga tíma til að gera betur en þetta. Tökum ekkert að Bubba, farið frábælega af stað hérna. 5 skot á varinn og 2 fengið á sig, það er prósenda í lagi. Það er ásættanleg. Kemur Elvar. Annar, hvað gera þær? Elías Már stelur boltanum. Hann er með frenda sinn hana hinum megin en fer bara sjálfur. Hann fer alltaf sjálfur, það er ekki spurning. 3-5. Þetta kæra strax í baki á þeim. Fannar út í horni á Baldvin. Hann vippar í þverslána. Fullrönd færi en allt í lagi að reyna þetta. Gunnar Berg fer hérna allarlega áfram. Það er mikið lóknun á hann þarna en finnur samt Heimi Óla. Vítakast. Ég hef sagt áður að það sem að Heimir Óli fyrir að bæta eru skotin. Gera hann það þá getur hann orðið virkilega góðu línumæður með hæðina og styrk. Góðu varnarmaður. Hefur nefnilega þetta sem svo margir línumenn á Íslandi er ekki með. Það er svona hæð og svona líkami sem hann getur ennþá byggt ofan á. Orðið eitthvað flikki. Þannig eru línumenn í dag. Þeir eru bara kjötmunkar. Þessir erfiðustu við eiga í það minnsta já. Sigurbergur Sveinsson skorar 4-5. Við vorum að tala þetta áðan. Haukar eru að spila illa. Þeir eru samt bara einu marki undir þegar fyrri hálfleikur er hálfnaður. Nákvæmlega. Þeir eru engur líkir hvað þetta varðar. Ótrúlega segla í þessu liði. Þessi varnarleikur. Þegar hann dettur í gang, þá skiptir einhver máli hvernig þeim gengur inn með. Það fer ekkert inn á þeim. Þeir loka þessu bara varnarlega. Það skiptir máli. Þess vegna eru þeir meistarar í öllu því sem boðið er á Íslandi. Byggaraskápurinn smekkfullur. Þetta er Fannar Friggjesson. Og Baldvin með þetta. Nei, Birkir segi með þetta á hreinu. Fannar hann alltaf Björgvin, Einar. Gunnar Berg á ferðinni, einhvern veginn hafði hann hent sér upp. Björgvin, Þór Hólmgeirsson, Hlynur Mortens að verja.
Áfram Bubbi, virkilega vel gert í honum. Þá förum við á flakk Stjarnan 7, HK 10. En þá hálfleikur fyrir norðan vantarlega 13-13. Og í kriganum 2-10. Já, það eitthvað í gangi í kriganum. Það allt í lagi að útsetningi virki ekki þar. Það ekkert að sjá. Ekki spennu í það minnsta. Leikurinn tekinn upp fyrir Gróttumenn sem geta síðan. Þetta falleg sókn og Stefán Rapp, hann nei, það bara gengur voðalega illa fyrir þetta var hann ekki. Eru þið hræddir við Bubba, hvað heldur þú? Veit það ekki. Byrjar vel, byrjar að loka, þá ekki farin að leita þessu utarlega, setja þetta nála stöngunum og þá vil þetta stundu fara í stanginnar og framjá. Stefán Rapp almennt ágætis draugfýll slúttari, ekkert að því, en jæja, áfram leikurinn og Sigfús Sigurðsson, nei ekki Sigfús Páll Sigfússon. Já. Hann að stýra sóknarleikum hérna og þá við Fannar skiptuna á Elvar á bekkinn. Þeir eru mikið meiddur á þessu tímabili Sigfi en Ingvar. Nei, þetta ekki vitakast Ingvar, því ekkert að velja þessu. Frábælega gert hérna heimóla, hann var hann sem stóð hann í tegnum, hann fór bara frá. Ingvar komið svo reyndar í netið en það var eftir einhverja lendingu hérna í tegnum. Stóð bara í lappirnar, þannig að hún geta þessu. Frábælega dæmt, það geta þessu, áfram bara með leikinn. Það verður bara að slappa af. Þarna Gunnar Ingi Jóhannsson kominn í vinstra hornið. Já, Óskar Bjarni aðeins að rúlla á þessu. Já. Að gera, þú veist með svona skýrslu. Baldvin líka svolítið frá því að vera komin í sitt besta form eftir langvarðarmeiðsli. Jón Björgvin. Já, Birkir verð þetta. Björki á fullu gasi og þetta Heimiróli og ábávarnarleikur Ingvari. Björki vil fá hann strax hana. Heimir full setna batta, Björki ætlaði bara að stinga sér gegnum gatið. Gunnar Harðarsson var ekki mættur til leiks og var í raun og verið að stópið hana en eitthvað setna á faktarunum, Heimir. Þeir stilla það upp, Tjörfi ennþá í miðinni og Beggi á bekknum, Sigurbergur Sveinsson. Tjörfi og Elías Már hérna hægra megin sem fyrr. Einar Örn. Þetta er þeim leiðundum að stóða tímabili hjá Magnúsi Stefánssoni. Já, frænda sinni, náfrænda sinni. Já. Nei, hrikalega gert að Tjörfa. Þetta á hann til, hann verður að hugsa drengurinn. Já, hann stelur boltanum staðið bara bæti fyrir þetta. Nákvæmlega, Elías Már, hann fer á fullt. Og svo. Já, ég skorar sjálfsögður. Strákurinn náttúrulega frábær leikmaður. 5-5. 3 haukamörkur eftir leiklið hjá Aroni. Þetta er Sigfús Páll og hann skorar. Hann góður þessu 5-6. Svona mörg hata allir þjálfarar að fá á sig en Aron Kristjánsson, hann fyrirlítur. Það er dásamlegt að skora þessu sem að á móti kemur sig. Það er alltaf þannig. Já, frábæra gert hjá Tjörfa að það samt á hann. Ánægður með menn sem vinna strax tilbaka. Þeir gera mistök. Björgvin, Elías. Það var með leikinn, það var klárlega hreint á Tjörfa þarna. Björgvin. Já, koma með stimplunum tilbaka, Einar Örn, þetta verð Linnu vel. Finnur að verja allt sem hann á að verja hér í kvöld, pluss eitthvað auka, það er mjög gott. Já, fann hann með hörkuskot í stöngina, 2 mínútur á Tjörfa. Já, þetta er fyrir hrindinguna. Ítti aðna eftir húnum og þetta er hætti ekki spurning. Já, F-fangar aðeins að hressast. Búin að minkarnir eru 6 mörg, 11-5 eftir 17 mínútur. Aftur Óskar Bjarni upp í 4-2 vantilega. Gerir það mikið þegar þeir eru einum fleiri. Orri Freyr Gíslason kominn inn á og Ingvar er þá vantur. Það var í kapp við þetta þá. Orri og Ingvar farin á línuna, Sigfús og Fannar fyrir utan með Arnór og Gunnar Inga. Allt fljótið strákar fyrir utan. Og svo 2 öflugir og sterkir línumenn. Þeir búið eitthvað til. Þeir fara eftir því sem hann leggur upp hann. Nei, þeir fara ekki eftir því sem hann lagt er upp. Það er ljós. Það er lína. Það var nú áhugavert þarna. Það var allt og fljótt skotið hjá Fannari. Og Óskar Bjarni alls ekki sáttu við þetta. Þeir vilja láta á kera kerfið. Frábær markasláttur á móti hjá Birgívari. Þá kemur Sigurbergur aftur inn á. Hann Björgur hann í miðunni. Lætur Elías vita einhverju gerfir hann eru virkilega góður. Jæja,
Ég held þetta sé rétt. Héldu Stefáni Rafni hérna svona aðeins fyrir innan deginn og hann átti ekki mikla möguleika í þetta. Vil benda á það að við erum konur í lofti líka í Kaldbakkrikánum. Búið að laga tæknivandræðin sem voru þar. Einhver reikistefni hérna Magnús Jónsson, hann lætur menn vita hvernig hann var að spila handbolta. Segir Stefáni Rafni að gera þetta rétt þegar hann er á leið sinn og Valsmönnum að vera ekki að atast í honum. Þá getum við hafið aftur leikinn. 6-5 fyrir Val, 19 mínútur og 15 sekúndur. Gunnar, Haukar eru einum færri. Eitthvað kerfi hérna í gangi. Já. Skref á Björgvin en fær aukastig. Rétt. Sigurbergur verður eiginlega að skjóta. Gerði það ekki. Hvað fá þeir að spila langt? Alveg þangað. Varnarleikur, ekki spurning. Boltan Valsmenn. Hratt í baki á þeim. Birkir Ívar lokaði þarna fínninsendingarleið, mjög vel gert hjá honum. Sigfús alltaf opið fyrir hann. Birkir ver, bara þegar standa kjur. Illa skotið. Virkilega illa skotið. Valsmenn eru að fara illa með þennan kafla hérna. Búin að fá 2 mjög góð færi. Þó að þetta verið fljótt skotið hjá Fannar að þá var færið fínt. En Birkir Ívar búin að verja í tvígangunna. 30 sekúndur í að maðurinn kemur inn á. Haukar verður með fullskipalið. Komu vondu skot á marki í síðustu sókn. Njóta nú eitthvað eitt svona kerfi hérna í björminni. Elias og Björgvin. Já, Björgvin gerir ágætlega en það er hjálpavörðin alveg til staðar og Ingvar nógu sterkur líka. 5 sekúndur í manninn. Kemur Heimir Óli inn á. Hann geta að flýta sér. Það setja hann á klofið hérna á hlinni. Hann varði og þá eru liðin orðið jafn mörg. Þessi kafli fór bara 0-0. Já. Afskaplega lítið skorað. 5-6 hér, 20 mínútur og 40 sekundur búnar. Þeir eru ennþá með 2 línumenn Valsmenn á sama stað núna. Vantar eitthvað sem að Óskar Bjarni vil breyta eða... Nei, vera báðir inn á, bara ekki sama stað, strákar. Komin að morgun eftir landingu heyra, Stipa Kjálkaliði. Það er ágætlega mætt hérna og þessi ótrúlega mörg sæti laus. Þetta er virkilega stórt íþróttahús og kannski stærri en margir gerir sér grein fyrir. Jú. Sigfús. Fannar, hvað gerir hann? Nálega til að brjótast í gegn en... Vilja fá Kústinn inn á. Já, kannski þá geta að fara í leiðangurum aðra leiki. 11-15 eftir 22 mínútur í Mýrinni. HK þar yfir gegn Stjörnunni. Ekki þetta meira að frétta fyrir norðan. Þar eru menn að þá drekka te. Svo staðan 6-12 í Kaldbakkrika. Grótta með ægilega 6 marka stórustu gegn FH. Ingvar Árnason fekk eitthvað högg á hnakkan og sest á bekkinn. Orri Gíslason er inn á í staðinn. Þetta er Jón Björgvin Pétursson. Já, þetta getur hann. Þetta er kveðið í fyrsta skipti í leiknum. 5-7. Halda þessu 2 marka fórust áfram. Haukarnir voru alveg að nálgast á. Guðmundur Árni Ólafsson kominn hérna í hornið. Stór efnileg örvandi hornamaður. Albras vítaskipta, samfélsingurinn. Já. Fyrir eitthvað í gang, Tjörfi. Stefán Rapp. Hann getur alveg farið upp, gerir það ekki. Tjörfi og Sigurbergur. Það er framjá, pissan er mannstilt í dag. Það er bara þegar ég mæti á öllu þá getur hann ekki neitt, en Orri Freyr Gíslason hinum megin. Hann skorar 3 marka munur. 5-8. Góður kafli hjá Val hérna, 3 markir röð. 20 í gang eftir að Haukarnir fengu alla sína menn inn á. Gátu ekkert að það jafn margir í liðum. Sigurbergur fær bara að titta sér aftur. Aron Kristjánsson fyrir málinn með aðstofmanni sínum. Björgvin og Tjörfi. Varnarleikurinn er Val í fínu gír og Hlynur Mortens sterkur fyrir aftan. Það verður Haukum erfitt ef þetta heldur svona fram, sérstaklega sóknarleikurinn ætlar ekki að vera betri. Tjörfi, Já, fær Gunnar Haraldsson 2 mínútur. Veit alveg hvort það skömmina, þetta var ekkert viljandi en klárlega 2 mínútur. Þá kemur Jónatan Jónsson inn á línunni á Haukum. Þeir eins og Valsmenn spila alltaf 4-2 í sókninni þegar þeir eru einum fleiri. Þá er þeir með Heimi og Jónatan. Vantar Pétur Pálsson í lið Hauka.
stálmúsina. Já. Sakna hans. Björgvin alveg yfir á Guðmundana. Hann stimplaði hérna fram og tilbaka að opna sér í Jónatan. Hann lætur Lindverjar frá sér. Frábælega skotið. Virkilega vel spilað samt hjá Haukunum. Teygðu vörðuna hann alveg hægri vinstri og fengu fínt færi, en Hlynur er bara óstöðandi í þessum fyrri hálfleik. Aron vill fá eitthvað, ég held ekki. Það fekk bara fríðarskotið, þetta er svipað og Valsmenn hafa endi áður í leiknum. Já, bara þeir að halda línni og þá gefast hann upp. Arnar Sigurjónsson, dómari. Nei, bytuna við. Helga eitthvað farin að blanda sér í þetta. Já, hann hefur sá svo eitthvað skemmtilegan hátandalega. Það er ekki tiltal, það er rétt tiltal, ekkert meira en það. Já, til kassan. Sáum hann oft gera það sem leikmann. Örlítið framstæðari nú en getur samt ennþá fann í kassan. Já. Tíflulátunum búið. Já. Gunnar. Þetta er borin von að ráðast þarna á Einar Örn Jónsson. Engast bara fínt tími hérna búin að líða. Þetta er ágætt hjá Valsmönnum. Höndi kominu upp. Elvar. Nei, hárrétt. Þetta ekki verið fengið skotið úr þessu. Eða enga von hérna Birkir Ívar þetta að bolta strax. Það er engin miskun þegar áhörundum. Eru partur af þessu, maður á merkt fyrir Haukum. Já, það er rétt. Þeir fá nú líklega bara eitt mark út af þessu ef þeir ná að klára þetta svolítið almennilega. Boltinn, þeir geti á Björgvinni en Stefán Rapp fór ekki inn. Það er nú að skora hérna Haukar. Já, Elías Már og það mætti þessu bara með skeitin. Hlynur varð allt annað, þannig að það þurfti bara klínis í samskeitin. 8-6, 24 mínútur og 30 sekundur. Frábælega slúta þarna þriðja marki á Elíasi að hafa bara 3 leikmenn Hauka skoraði í svona leik á 24,5 mínútu og það er náttúrulega allt of lítið. 5 sekundur í Valsmanninn. Það lítur illa út hjá hann að hefði átt að fiska hann á aukakast. Þannig að vera allt of lengi á boltanum. Elva. Já, ekki spurning. Heimir, þú vissir klálega hvað var að fara að gerast áður nú réðist á manninn. Niðurstaðan á þessum þrúa Haukar missa leikmannavelli. Í sömu andrá kemur Jón Björgvin Pétursson inn, þannig að þá eru Valsmennarnir einum fleiri. Þetta snýst við eins og Sigurjón bendir öllum húsin á áhörðum heima líka. Valsmenn halda sér bara við einn línumann núna. Sigfús var eitthvað að biðja að fá að fyrir inn á línuna en fekk það ekki. Já, Ingvar er lentur hérna, þetta er rétt. Spurning, virkilega. Orri Freyr er það víst. Fínn varnarleikur hjá Guðmundi og Einari. Hjálpuðist þarna að og það er allt í himnalagi með það. Sendingin ekki nóg góð. Valsmenn bara konið í vondmál, hendinu kominu upp og skotið frá Arnóri framhjá. Magnús Jónsson hlustar ekki á þetta tuð í Arnóri, segir að þetta sé bara skot framhjá, enginn er komið við þetta og ekkert hotkast. Bara Haukarnir í sókn, Einar Örn sest á bekkinn. Já, 4 mínútur rúmlega til hálfleiks. Staðan 6-8. Valið vil Haukar innufari í mínútu og 5 sekundur í viðbót. Já, Óskar Bjarni vantarlega Magnús Jónsson röldi rólega að Óskari Bjarna, vantarlega beða hann að þegja aðeins. Það byrjar á heimi. Þetta er standa báðir, er það ekki bannan komið? Nei, að með tveir standa. Að með tveir standa. Tekja tilbaka. Þetta verður breytt fyrir þetta tímabil að var einni fyrra, 2 í ár, af því að það fór enginn eftir í því fyrra. Ingvar Árnason var líka þarna með eitthvað látalæti fyrir miðju varnarnar. Svo sem hefur ýmislegt þessi máls, Haukarnir eru ekki ennþá búin að stimpla. Nei. Jæja, fengur eitt aukast þarna. Það nú ekki vera mikið lengur á boltanum. Þeir eru við að þrífa skít, vinna tíma, gott í honum. Beitir hérna klókitum miklu eldri leikmanns. Jú. Fjórendi strákur. Sér enginn þessa drullu, hann er að Guðmundur Árni fór á kostum í bikarúrstaleiknum. Það er Haukar og völduðu Valsmenn á lokasprettinum. Það er bara allihjúp, takk fyrir. Heitir sirkusmarki handbolta en Linum Mortis var þið.
Ég er búinn að breyta þessu. Þetta er rauningur, já. Ekki spurning. Og hver var það? Það var Björgvin Holgeirsson, virkilega klókur. Öllum mönnum. Ekki frægasti varnarmaðurinn í liðinu, en frábærlega gert hjá honum. Þetta var skemmtilegt. Myndi nú margt bara Óla Steff bara. Múfið sem tryði okkur bronsið. Klókindi Ólaður Stefánsson hjá Björgvini Holgeirssoni. Virkilega skemmtilegt. En það er spurning hvort að Haukar ætla að skora meira í þessu leik. Það er gaman, en getur kannski sett eitt mark svona. 15 sekundur í mannin, Elías fær boltan, vel gert og hann skorar alltaf. Það láta hann skjóta. Það er málið. 7-8. Frábær kafli einum fari hérna hjá Haukum. Nú er Heimir Óli kominn inn á, reynir að fela sig bak við dómarann sem er töluvert minni og lægri en hann. Haukarnir alveg búinir að spila skelfilega sóknarleik í 27 mínútur og þeir eru að tapa með einu. Þetta er náttúrulega ekki hægt. Þetta er magnað. Þetta er ótrúlega lið, það er bara þannig. Enda Þórsmildir ávarður í stúkunni þó að vilja sjá betri handbolta. Já, Birkir Ívar verja hérna sitt 8. skot. 50% markvarsla í honum. Með hægt að róla inn í þetta. Kasta þarna frá sig boltan. Fá aukakasti. Já, þetta ekki hann að verið. Þeir áskipta. Gunnar Berg og Stefán Rapp. Það var þreföld, takk fyrir. Kemur Tjörfi, Elías og Stefán Rapp. Nei, Þórður ætla að segja. Þórður er það sem er hérna. Einn háarsni. Og hann tekur til reyndar stöðu í horninu. Annað svona skipta. Að upplægi. Stór strákur. Já, hann Gísli Jón Þórðarsson kemur ekki við sögu í þessum leik. Elías þarna brotið honum. Ánægði með Heimi það reyndar þarna. Þótt með þessi verið málstæðin, þá var hann ekki í skiptmáli. Aron Kristjánsson veitir hér Stefán Rapp Sigmannssoni smá tildal á bekknum. Þið sjáu ekki. Pepparstrákinu. Já, þetta er svona alvöru makar og management. Björgvin Elías. Tjörfi mundur þetta skotið. Það er rétt fram hjá. Lítið gengi á honum í dag. Þetta var vel gett upp linni. Já, hann eru fljótið tilbaka Haukarnir. Sigfús. Óhemju kvikur, Finnur Ingvar. Allur varnarleikur. Þórður gerir vel í að halda Ingvari þarna. Sýnir mikil styrk. Gunnar kemst inn. Óhemju skemmtilegt og spennandi efni. Þórður. Sér Óskar Bjarni sér leik á borðið og ætlar að taka hér mínútu. Leikhlé staðan 7-8 í þessum leik. Lítið skorað, varnirnar eru sterkar, en Gummi, hvað er að frétta annar stað frá? FH hefur búið að minnka muninni 4 mörk í kriganum, 10-14 þar, gróttuðu vel. Nýjustu tölur á Akureyri, það er Akureyri 21, Fram 23. Athyglisverðar tölur, hvað ég sagt, Stjarnan 14, HK 17. 44 myndir búnar á Akureyri og ef að Fram, eins og tekið Fram, þá getur Fram. Ef þeir ná stígi og Haukar vinna hér, þá er þeir orðnir deildarmeistarar. Já, og þá verður fögnur hér í leikslok hvort sem að þeir bikar á loft eða ekki. Alltaf. Þetta er HK og mjög áhugaverð staða. Leiðilegt svo sem að þetta er klart þeir eru deildarmeistarar, en það er skemmtilegt að það sé mikil spenna á öllum öðrum vígstöðum í deildinni. Algjörlega. Við getum ekkert gert í því hversu góður Haukar eru. Þeir verða alveg að eiga það við sjálf sig. Önnur lið verður bara einfaldlega að bæta sig. Það er rétt. Það er hárrétt. Eða Aron að fara til Þýskaland. Nei, Halldór Ingvarsson. Það býður Halldór í verðugt verkefni þegar hann tekur við Haukaliðinu næsta ári að halda upp í standardnum sem Aron hefur búið upp á. Það er mjög spennandi. 1,5 eftir og Valsmenn. Fannar. Hann skorar. Virkilega fallegt mark hjá Fannari. Skotmaður. Virkilega góður. Haukarnir ætla að keyra hérna hratt á mótið þeim. Sverrir fá boltan, leitar líklega Heimi, gengur ekki. Guðmundur Árni bara með skotið og... Já, vítakast. Hann sér menninni teig vantarlega. Við hljótum að gefa hann það, Tómi. Já, hann er búinn að vera mjög svona öruggur í sínum aðgerðum Magnús í dag og það mótmælt enginn. Ekki nokkuð maður. Kemur Beggi á línuna í þriðja skipti í leiknum og spurning hvort það skora úr þriðja vítakasti. Ekki búinn að skora úr open play eða opnum leik. Nei, hvað gerir Sigurbergur hér? Hann er að setja vítin. Öruggur í vítalínunni. 8-9. Allir að vitanum Aron getur notað þetta til að kveikja honum. Já. Það verða þá vandalega Valsmenn sem að leika hér út 30 sekúndur eftir 8-9. Þetta er svo handbolti 1993. Þá getur menn þetta að spila út heila mínútu. Já, hérna er það erfitt í hálfa. Það gerist. Sigfús.
Leitar Ára, hann skorar. Haukar geta komið upp og líka þetta aftur en staðan 8-10 núna. Koma Þórður. Hann fer alla leið og skorar. Minkar þetta í 1 mark aftur. 9-10. Hann ekki á skýrslu. Hann nummer 21. Þórður Guðmundsson. Þórður Rapp Guðmundsson. Skrifa þetta hérna sjálfur sko. Já, 1 marks munur í hálfleik. Valið vel í hálfleik. Hvað töluðum hérna miklu fyrir útsendingunni? Jú, það mun 1 marki þó að Haukar spila illa. Þetta bara þannig við sáum þetta þegar við lítum saman í kriganum fyrir ekki margt löngu. Þá var þetta svipað á teikningum gegn FH. Þeir fara ekki neitt, það næri ekkert lið alvöru forskoti á þessu Hauka. Sleppir fram úr sér. Eiga alltaf möguleika. Ræningar skifir markaskorarana hjá Haukunum sem eru búin að skora hér 9 mörk. Elías Már Halldórsson með 4, Sigurbergur Sveinsson með 3 og svo Einar Örn Jónsson og Þórður Rapp með sikkort markið. Hjá Valsmönnum er að Fannar Þór Friðgeirsson með 3 mörk, Orri Freyr Gíslason 2, svo er Jón Björgvin Pétursson, Sigfús Páll Sigfússon og Elva Friðriksson með 1 mark hvor og Arnórsson Gunnarsson reyndar 2. Finnur Vortins búin að vera 10 skot hjá Valsmönnum og Birkir Ívar Guðmundsson 8 í marki Hauka 9-10. Auglýsingar koma með seinni hálfleikinn eftir það bil 7,5 mínútur. Þannig virkar þetta. Njóttu þess að vera að heiman. Heimavörn Securitas. I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Pumpkin! It's Daddy! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Calm down! I am calm! Real taste, zero sugar. It's possible. Blue Cosby sweater and Reebok pumps. I wear Blue Cosby sweater and Reebok pumps. I wear Blue Cosby sweater and Reebok pumps. 'Cause I still don't know how to inflate my dunks. Blue Cosby sweater and Reebok pumps. 'Cause I still don't know how to inflate my dunks. Fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingarfyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og kóparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla er mikilvægur hlekkur í öryggisfjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla, lífæð samskipta.
finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1 og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Samvinnukynið. Law-abiding citizen. Þeir myrtu fjölskyldans. Nú refsar hann kerfinu sem sleppti þeim lausum. Law-abiding citizen komin á DFD. Þetta Kanin. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sól og hitti á kananum. Langbesta tónlistin, fréttir og skemmtilegasta fólkið. Áfram Ísland. Og þá það fulltrú ungu kynslóðarinnar sjálfu ferðahugurinn. Gjörðu svo vel! Akkur fólk í sumafrí á bara einn stað? Hvað það? Hér kem ég, Alicante, Gdansk, Gaeta, Ála, Luxemburg og Milano. Billund, Frankfurt, Basel, Barcelona, Friedrichshafen og Oslo. Hér kem ég, New York, Winnipeg, Varsjá, Varðvík, París, Kraká og Lundúnir. Köpen, Berlín, Bologna, því þar býður hún mín, hún Sonja. Gjörðu res, ekki stress, Iceland Express.
Komið sælir aftur á orðu góðir. Við erum hér á Söllum, Guðmundur Maðurinn og Tómas Þórðarsson á Sport TV. Fylgjast með leik Hauka og Vals, staðan 9-10. Ótrúlega lítið skorað hér í þessum leik, en við skulum byrja á að beina sjónum okkar að leiknum á Akureyri. Það 1 mínúta og 40 sekúndur eftir. Staðan Akureyri 26, Fram 28. Þú vinnaði 5 mörkum fyrir smástund. Fyrir, hvað var það, 5 mínútur eftir þá? Já. En það var skorað 3 og 3 mínútum, þannig að það möguleiki á Akureyri jafnum komist yfir þar, en gerir það ekki verða Haukar deildarmeistarar hér með sigri. Og jafntefli. Já, vinni Fram. Vinni Fram, já. Það bara þannig. Við horfum til þessa leiks en Haukarnir í þessum fyrri hálfleik spila vondan sóknarleik eins og búin að vera bara dabrir eins og hafa stundum verið, en þeir eru ekki lengra frá frábæri valsliði heldur en 1 mark, og það náttúrulega varnarleikurinn í bland við Birgir Ívar Guðmundsson sem að gamlum sið halda þeim inn í leiknum. Það bara þannig. Þannig er þetta alltaf. Frábært varnarlið, við erum alltaf búin að mæra hérna trekk í trekk, þetta eins og við séum innanbúið menn, en það skiptir svona er þetta bara. Þetta bara frábært lið og það þarf frábært lið á góðum degi til að leggja á vellinn. Já, og Valsmenn eru reyndar með mannskapinn í það. Heldur betur og eru að spila bara ágætlega og eiga alla möguleika að gera hér hluti góð. Seinni hálfleikur hafinn, Baldur Þorstinsson byrjar aftur í horninu, fannar skiptunni, Sigfús Páll þarf að stýra þessu, Arnór Gunnarsson og Jón Björgvin og svo Orri Gíslason inn á miðunni, inn á línunni þetta sem. Arnór, fannar, já, hann byrjar að skjóta, Birgir Ver, það nú einhver snerting hérna, Haukar klaufar hérna en hann bjargast. Já, þeir eru aðeins að, þeir eru búin að halda þessu að línu, megum ekki glemma því að það má aðeins svona fara í menn, það er línan sem búin að halda í þessu leik og það er ekkert að kvarta á meðan að... Það fannar ekki neitt yfir þessu. Nei, meðan þetta helst jafnba á meginn, þá erum við í góðum málum, frábærum málum. Framar að tryggja sig sigur fyrir norðan, eða svo gott sem 26, 29 mínút og 20 sekundur eftir. Því er að stig hér eins og við sögðum, hjá Haukum, þeir eru verið deildarmeistarar. Þetta þýðir náttúrulega líka það, við höfum ekki glemma því að þetta kemur fram í 11 stig. Já, sjálfsögum. Nei, þetta kemur Fannar. Tjörfi Þorgeirsson alveg heillum horfinn og bam! Já, Fannar skorar. Þetta var ekki það sem Haukarnir þurftu. 9-11. Ákaflega klaufalegt reynsluleysi. Gamli formannssonurinn. Jú. Þorgeir. Hann framstættur Hauka í mörg ár. Það er Tjörfa. Snýri sér undan þarna. Heimir, Elías, Björgvin. Já, Björgvin með skotið beint á Flynn. Þetta sem Bubbi. Valsmenn stilla upp eða hvað. Fannar, nei. Árásson tilbaka. Já, Elías mann nálægt að stela boltanum. Baldininn og horninu skýtur í hliðanettið. Frábær varnarleikur hérna hjá Einari og Elías ég veit ekki hvað þetta var hjá Birgi. Hann tegur þetta á sig. Glórulaust. Þetta er ekki að kenna nokkuð mörgum þetta. Sigfús Páll. Ingvar. Ég held hann ætlaði upp. Ég bjótti að sjá ruðningin bara. Leiknum á Akureyri lokið 26-31. Framara konur 11 stig. Akureyri verður ekki deildarmeistari úr þessu. Frábær sigur Framara fyrir norðan, 5 marka sigur virkilega sterkt. Allt að gerast hjá Magnús Jónssoni og hans strákum. Einar Jónssoni fyrir ekki. Þetta er líka athyglisvert upp á það að nú geta HK og FH Valur öll minnka muninn á Akureyri, þannig að þetta verður bara meira spennandi með hverjum leiknum, hverjum fyrirni. Alveg stórkostlegt sjónvarp. Virkilega. Við getum ennþá séð Hauka að vera deildarmeistari hér, en eins og staðan þá eru Valsarar miklu líklegri. Sigfús í loftið, Arnar mark. Gott mark hjá Arnóri. Þriðja markið hans, 9-12, 3 marka munur valið við. Valsmenn meðvitaðar styrki Haukaleysins og mæta mjög ákveðni til leiksins í seinni hálfleik. Svona að skora bæði mörkin á þessum fyrstu 3 mínútum hálfleiksins. Mikil stemming í herbergjum Vals. Þetta er Þórður kominn í skiptuna, Freyrin niður í hornið. Þórður, já, hann fer í einhver endaleysu og kastar frá sér boltanum, já. Hann rétti Elías í boltan, rétti Ingvar í boltan þess að. Já, sjálfur sér bauðsu enginn. Það er oft ekki flóknar að það, þú þarft að bjóða þig og hann hafði enga til að gefa, það er bara þannig. Þetta var ekki tónum að kenna stráknum.
Kannski hefði ekki þurft að rétt honum boltan, að geta hent á markið eitthvað, en jæja. Hann fekk alltaf enga hjálp hana. Komaði það er svona dauft yfir Haukunum. Tjörfi ekki að gera nógu góða hluti í leikstjórnarstöðunni að mínum mati eins og staðan er. Sigurbergur Sveinsson setur sig fast á þessu bekknum og hann bara í jakka með teppi yfir sér. Það bara spurning hvort það sé eitthvað tæpur. Elías Röðingur. Ekki spurning. Hann liggur eftir. Baldvin, hann stoppaði? Nei. Ingvar. Sleppa þarna. Stoppa dómarinn leikinn, allt til að gera þetta þarna. Hraðaflöf var búið. Ánægði með þegar dómarar ekki stoppa leikinn þegar menn leikinn í teig. Elías fær að koma sér allavega tilbaka. Jæja, úröndugur, komið tími til að Dalbergs heima. Já, kynntur aftur til sögunar Elvar Friðriksson. Friðgeirsson, ekki? Nei, Friðriksson fyrir ekki, það var að horfa á Fannar hérna. Hann er á miðunni. Arnór. Fannar með línusendingun, Orri grípur ekki. Hraða plöp, hver er fyrstur? Elías að sjálfsögðu og skorar. Að sjálfsögðu skorar alltaf. Og hvað, 2 mínútur eru það? Já. 2 mínútur á Elvar. Stuttingum með honum þessu sinni. Hans 5. mark fyrir kvöld. Elías góð með 5 mörk. Langt bestur útispilar að Hauka þessum leik. Yfirburða leikmaður í Haukaliðinu. Já, við getum kannski sagt frá því. Hringingu í hálfleik úr Krigunum, staðan 11-16 þar. 2 leikmenn FH skoruðu fyrir hálfleik. Bjarni Friðsson 7 og Ólaf Gústason 4. Það er mjög ólíkindum. Rótum að gera frábær hluti. Já, en þar staðan reyndar orðin 14-17 að jafnast. Mikið spenna. Manni færri og að fór hann í eldi á honum er 2 mínútur. Elver, Birgir og Baldvin. Þetta er Rúrikur, hlýtur að vera. Það er vítakast fyrir liðteginn. En eru 2 mínútur hérna á Þórð. Það er spurningin. Ég fannst eins og Magnús alltaf, en sleppum með þetta. Fór hann aðeins í eldi á honum. Við erum valið hjá Birki á og kvittar það. Varðið 2 skot þarna, sömu sókninni. Komum með 11 skot varinn. Vera mítið, það er spurningin. Arnór tekur það jafnan ákaflega örugg vítaskipta. Það hefur verið góður kafli fyrir Haukana að fá. Voru reyndar 3 mörgum undir og skoruðu og fengu mann út á. Er að fara að gefa hérna kannski mark ef Arnór getur sett hann úr þessu víti. Mýrinni 19-19. Stjarnan búinn að jafna gegn Háka eftir 6 mínútur í seinni hálfleik. Arnór skýtur í slána og Heimir Óli. Lína á hann vantarlega. Vilja allir hefa boltan Sigfúsvarum. Ingvar, Röðingur. Það hlýtur. Já. Ekki að láta línumenn komast í þessa aðstöðu. Það er bara kjánalegt. Elías. Það fer hvert. Ekki neitt. Nei, fýtt valdangur á Baldvinni. Ekki það þessu, flott bara. En við verðum að viðkvæmum það að hafa línumann sem gaf á línumann hérna þessna fór línumann í þessa stöðu. Jónatan kominn, spila 4-2, menn svo vanlega einum fleiri. 10-12, Haukar geta komið þessu niður í 1. Er þeir þolinmaður, Jónatan. Jæja, aukakast bara. Sigfús. Ingvar eitthvað spíksporandi inn í teignum, en segja hann hafi byrjað þarna fyrir utan. Hérna vantar bara Björgvin Hólgesson og Sigurberg Sveinsson og þetta er bara að voða eitthvað. Þórður! Já, hann er frábært efni eins og við oft bent á. 11-12. Þetta var nú ekki besta færi til að fara í einum. Það er í himnalagi, það er með klínus í skeytin. Þetta er 2 metra sláni og hann getur skokkið og hann hefur mikið skokkraft. Það áttur að vera, vanta það byrð 30 kg á vöðum. Hann er eins og spýtukallstrákurinn, hann er virkilega efnilegur. Ótrúlega lúkinn. Haukarnir er ennþá manni fleiri, 10 sekúndur yfirbót. Já, Sigur Eggertsson kominn hérna inn á. Það er búið að gleði gjafinn sjálfur. Vinni því að koma honum í stand. Herra yfirhand að finna. Fannar. Valsmenn konum með fullskipalið núna og Rikki með línuna. Hendir hlýtur að fara dættu upp. Sigfús Páll. Spátt með findunum sína og Siggi Eggerts. Já, þetta tekur á 36 mínútum og koma honum í spila þetta ástand og þetta er ástæðan 11-13. Bjarni þakka hann svo sem ekki fyrir marki hérna að leiðinbindunum hvernig hann geta gert þetta allt öðruvísi en getur nú að vera ánægður að maður hafi sett hann í markið. Já. Engin Sigurbergur, engin Björgvin, við höldum okkur bara áfram við Tjörfa og Þórð. Þórður svo sem búinn að réttlæta tilveru sína hann inn á vellinum. Heldur betur, búinn að spila líka Fanta varnarleik, má ekki gleyma því. Nei, eitthvað lítið að fyrir þetta hallarinn þar. Jónatan á línunni núna. Jæja, Tjörfi,
Nei, Gvendur Þór fór boltan, hann með fintan á Elias. Já, hann yfirhanda fintan og skrefið hvað hlýtur að vera þessum dæmur aukast. Einhver hefði viljað fá markið þarna. Ég hef ekki merkt í hvorki skrefni en lendingu. Ég segir þetta verið klálega. Þetta átti bara að vera mark. Já, held ég. Já, spyrum ekkert að því. Jónatan Sigfús Sigurðsson fengið svona sending og veit hvað hann á að gera. Stál þessu. Sigfús Páll gefur að Sigfús Sigurðsson, losaði við boltan, já. Sigfús. Og Sigfús. Já. 3 mörk aftur. Fljótir að þessa valsmenn. Fengur óneitanlega athygli. Þetta gerir Haukunum erfiðara fyrir að vera alltaf að elta. Þeir voru komnir hérna í fína stöðu til að fara að nálgast á ennþá meira, einu fleiri en fóru illa með illa ráðið sinu þá og nú er þetta komið aftur upp í 3 mörk. Já. Valsmenn bara spila virkilega vel og það getur alltaf klárlega afgerst þegar að Sigfús Sigurðsson er í vörninni. Býðum við. Hvað er í gangi? Skiptum treyju hér, Elias. Já. Már Halldórsson. Fá stelpurnar eitthvað til þess að gleðjast yfir eins og við heyrðum. Alveg að hata þetta. Það verður Elias nr. 6. Elias Már Halldórsson. Kristján Múling og nú er hann kominn í múling nr. 6. Þetta er treyja nr. 6. Þetta er treyja nr. 6, Dildir lætur alltaf vita því. Hún virðist vera einu númeri minni en þetta passar samt á hann. Jæja, þá er Björgvin kominn inn á allavega. Hérna, Elias í treyju nr. 6. Já, Þórður. Björgvin. Á, vinstrihanda sending og þetta hlýtur að vera vítakast. Já, já. Það er gætna hægt þarna. Fannar Bryggjursson varði 4 metrin í teig. Virkilega vel gert hjá Björgvinni Hólgersinni. Hann lætt honum hann á línu með vinstri. Hér kemur, já bara sjálfsögðu Hvítur Hrafni þessu leik. Sigurbergur Svensson, hann er ekki búinn að spila hér í einhverjar 15, 16, 17 mínútur í það minnsta, ef ekki meira, en hann er að taka vítinn. Það var að reyna sig hérna móti Ingvari Guðmundssoni. Búinn að skora 3 víti úr 3 vítum hingað til. Önnur skot það að fara framhjá. Já, það er bara þannig. 4. vítið. Það er Sláininn. Já, það er Sláininn. Hann er gríðarlega öruggur í vítunum í dag. 12-14. Ingvar, það er ekki að... Sem það segir, spurning hvað þetta kveiki ekki í honum og Aron þurfa að fara að gefa hann nokkara mínútur eða hvað. Já. Kannski er hann mittur, það maður veit ekki. Já, hann fer alltaf í jakkan. Ég get ekki séð að hann komi meira hér inn á í kvöld. Ójó, hann kemur meira inn á Tommi. Það er ekki spurning. Það er ekki spurning. Hann kemur allan til að taka eitt víti viðbót. Já, ég menna, hann tekur nú vítin á hann. Já, 12-14. 10 mínútur búnar. Það er bara... Fannar. Orri í hrindingum áttinni tegnum Sigur Rækjarsson. Það er alltaf eitthvað gerst. Varðar leikur aukan í flottu gýr. Aron vill fá hendun upp, skila vel. Já, hún er líka komin og víti. Einar byrja að brjóta vel fyrir utan teig og bendir á það en Magnús segir nei. Það er víst víti. Ég veit það ekki. Það er ekki bara aukastómi. Veit það ekki. Valsmenn vilja víti, aukar vilja ef menn keyra menn, ná að keyra menn inn í teig, er það ekki vítakast? Það getur að renda væntanlega döðafæri. Komið í 2 mörk í krigunum, 17-19. Já, mannst hvað ég sagði á leik. Jú, þú sagðir F á tegur hennar leik. Já. Það er Elvar Friðriksson sem ætlar að víta mútið núna. Arnór hamrar hann í slamman. Myndur nú kveikja í Haukunum ef að... Birgir tekur þetta? Já. Hann gerir það ekki, Elvar með það. 12-15. Já, þetta er þægileg staða fyrir Val. 3 mörkum yfir hérna eftir 10 mínútur í seinni hálfleik. Ég hef ekki séð Valsmenn svona sterkar síðan einhvern veginn í fyrra. Nei, þetta er valslið sem að getur gert virkilega góða hluti. Það er bara þannig. Björgvin í gegn, er þetta víti? Nei. Fannst þetta að vera svipa á hinum meginn og ég skil Aron Kristjánsson vel. Já. Fannst þetta að vera mjög svipað og gerist hinum meginn. Mjög svipað, já. Það var Magnús Jónsson sem var innri-dómari og dæmdi það. Arnar Sigurjónsson var ekki á sömu nótum hér. Var að forma dómarunendar. Þetta var víti samkvæmt því sem gerist áðan allavega. En áfram undan leikurinn, Elias. Já, Jónatan grípur ekki. Það er þetta framan á fingurgómana. Og geta Valsmenn komist í 4 marka fórustu. Þeir eru bara að fara illa með Haukana hér. Elvar í loftið og varðið. Birgir er verið þetta sjálfsögðu. Það er Freyr, hann fer alla leið, skora hann sitt fyrsta mark. Nei. Afleitt skot og Hlynur að vera sitt 13. Kemur Arnór.
bíður eftir félögum. Já, þeir eru sáttið við Bubba þannig að Greysi ennþá eftir að skora sem athyglisvert. Sigur hér í kvöld mun gera Valsmönnum miklu meira heldur en bara 2 stig í þessum leik. Þeir munu koma þeim upp í úrslitakeppnis sæti. Já, og líka bara kveikja virkilega neistan í þeim og sína þeim hversu virkilega sterkir þeir eru þegar menn geta staðið á löpunum í 60 mínútur. Já, en það er ennþá 20 mínútur eftir. Skulum bíða og sjá. Sigur Eggertsson er illa með Jónatan, 2 mínútur, vítakast. Engar 2 mínútur, bara vítakast. Nei. Það tekið nú aðskoti illa og það að reyka nota líka. Já. Það verður að lifa með þessu í nótt. Hann mun sjá Sigur Eggertsson ekkert senna morgun. Mikil stemning í herbúi Vals þessa stundina. Virkilega mikil stemning. Elvar á vítalínunni, Birgir verður ekki. Það var þetta komið upp í 4 mörk, 12-16. Stjarnan kom yfir gegn HK og 16 mínútur eftir 23-22. Þessi deild er með ólíkindum. Gísli Jón Þórisson, hann er bara búinn að klæða sig, búinn að fara í sturtu og hreinn og fýtt. Verður ekkert með hér í kvöld. Jörgen, Jónatan, Elías og Þórður. Hann fer í gegn eða hvað? Það er aukast. Svo sem ekki hægt að biðja manna þarna. Björgvin, Elías. Þórður, vel gert hjá þeim þarna, Freyr. Varnarleikurinn í flottu lagi hjá Valsmenn núna, hendi komin upp. Þeir eru grjótharðir og færanlegir. Já, Jónatan fær boltan, tósaði niður. Þetta hljóti að vera 2 mínútur, að rífu manninn tilbaka. Nei, bara vítakast. Jæja, veit það ekki, allt í góðu. Grótta kom með 4 mörkum yfir aftur, 17-21. Hljóta að gerast. Einar Örn Jónsson og Sigfús Sigursson í hérna eitthvað að kýta út í hvern annan, gamlega landsliðsfélagar. Ákveð með Sigurbergur enn og aftur. Það verður að halda áfram að skora úr vítunum, það er bara eina vonið þeirra. Já, þetta er allt saman inni hjá honum. 5. marki hans, 13-16. En við erum að tala um þetta 43 mínútur á handbolta og Haukar hafa skorað 13 mörk. Það er náttúrulega ekki hægt. Allt of lítið. Það er ekki hægt. Meisturunum í öllum þeim keppnum sem kepptir í hér á Íslandi í gallaflokki. Fannar. Vörðin tekur þetta. Fínu vörðin hérna hjá Haukunum. Þetta kveiki hvað í þeim. Þannig hefur Óskar Bjarni verið að rúlla bara vel á liðinu í þessu leik og það hefur svona flest allt gengið upp. Alltaf það skiptingar á menn sem kom inn og það er náttúrulega ástæðan fyrir þeir eru hérna með 3 marka fórustu. Með stóran og breiðan hóp, Siggi og hér er Elvar. Já, línusetning gengur ekki. Það komaði svo næsta mann. Þórður, allt opið fyrir hann. Já, hann fer alla leið, fær víti. Subbi varði sitt 14. 14 skot varinn hjá Linn Mortens. 14 mínútur liðnar að setna áleik, staðan 13-16. Það er það 7. vítið og nært á að minnka munn í 2 mörk. Þegar 14 mínútur og 20 sekundur styrkja að verða þá vunar leiknum. Get ekki stöða. Hann skorar alltaf á vítunum, 6 vítamörk, 14-16. Svo fer hann beint á bekkinn. Allan spilið hérna síðust, já, nú sest hann ekki. Það fer að styrtast í Sigurberg Sveinsson. Já, hittar upp. Það er ekki spurning. Við þurfum honum að halda í lokin. Það er spurning hvað er samt í gangi. Það breytir ekki máli. Það eru aðrir Haukar sem þurfa að rífa hausinn upp og fara að gera eitthvað að viti. Sigur Eggertsson. Þeir eru náttúrulega bara 2 Haukamenn sem hafa skorað á þessum leik. Það er Elías Már með 5 og Sigurbergur 6. Þórður 2 og Einar 1. Það er lítið frá öðrum leikmönnum. Sigurbergur allt úr vítum. Reyndar, en það þarf að skora þeim. Það er rétt. Fannar, þetta er flottu varnarleikur í Haukunum akkurat þessu stundina. Fyrir hvort þeir ná að klára þetta. Sigurður, yfir. Hann á þetta til strákurinn. Jæja, hvað gerist þeir eru Haukarnir eitthvað að valda til lífsins. Elías, Gunnaberg, aftur Elías. Hér á Fannar. Vel gert hjá Elíasi, varið aukakast. 15 skot hjá Hlynni. Stórleikur í honum.
Alveg ásættanleg. 23-24 Stjarnan HK. Eitthvað missast í stressinu í kriganum, þeir hafa ekkert uppvært lengi, en þá 17-21. Það frétta veitin okkar þaðan. Það var búið upp á klassíska Smashing Pumpkins hérna. Okkur leiðist það ekkert. Handboltar okkar bestu gerð. Það koma haugarnir. Einu skriði fyrir neðan Krít. Nei, kunnum. Það er handboltar okkar bestu gerð. Nei. Jú. Nei, við ræðum það síðar. Björgvin Holgersson með skotið. Hlynur er. Við erum að ræða þetta síðar. Það er enginn annar að hlusta á okkur. Björgvin ekki sáttur með svona liðsfélagsins þarna og líklega bara ekki sjálf á sig. Hefur getað minkað það í 1 mark. Þetta verður erfitt ef þeir ætla ekki að fara að minkað eitthvað reglulega. Erfitt að vera alltaf að elta þessu 3-4. Já, Grótta er að klára þetta í kriganum. Korter eftir 6 marka munur, 17-23. Annar kipur hjá Antoni Rúnarssoni og félögum. Valsmanninum. Fannar, Sigga Gert. Hann fer í gegn. Hann er ekki hægt. Hann fer í gegnum ekki neitt. Blás, 14-17. Þetta var lélegur varnarleikur í augum. Hann var ekkert annað en lélegur. Og það er eitthvað sem þið þurfa að halda uppi eða þeir ætla að vinna þennan leik. Sem er orðið bara, já, það er ekki líklegt eins og staðan er akkurat núna, en þeir eru engu líkir. Björgvin Holgersson, Elías, aftur Björgvin. Björgvin með línusendingun á Jónatan, en verð Hlynur kominn í þvílíkt stuð hérna aftur. Byrjaði leikinn svona að vera að klára þetta hérna eða hvað. Það var einhver hinveginn og... Já, Birkir Ívar svarar. Hann er komið með 14. Mínútur, 3 marka munur. Það getur allt gerst ennþá en Valsmenn eru með þetta í hendi sér, enga sigur. Haugarnir mun að skipta þetta í 5 mörk, Freyr fremstur. 7 mörk gerði mjög þægilegt fyrir Valsmennina. Fannar sækir hann á Einar, það hefur ekkert gengið. Fannar er búinn að vera með, ja, Einar er búinn að vera með Fannar í gjörgæslu. Búinn að spila virkilega vel á hann, maður og mann. Já, það verður ekkert sérstaklega gaman heldur að spila á hann Einar. Nei, get ekki. Frábær varnarmaður. Grjótarður fyrst og fremst og gefur ekkert eftir. Elvar, Fannar verður upp á miðunni og þetta er steinleikur. Fannar að skora sitt 5. mark og það er 4 marka munur, 14-18. Þess að mengan byggar fara loft hérna eða hvað? Nei, þetta er svona spilast vel fyrir Valsmennina. Ég held að þeir séu bara vakna til lífsins núna á lokasprettinum. Það kemur ekkert óvart að þeir á réttum tíma. Já, heldur betur. Þá bendir margt til þess að F-fangar sitja eftir, en við skulum ekki afskrifa hann hérna. Nei, nóg eftir. Valsmenn líta mjög vel út hér. Já, að fá. Jú, það er að taka þetta á sig. Peinsson tók hérna inn á línunni og Jónatan. Björgvin, Elías og Gunnar Haraldsson mætir honum framalega. Það er leikli sem Aron Kristjánsson tekur. Stemmingin öll Valsmenn. Ég er með tölur úr öðru leiknum í kvöld. Leiknum að Akureyri lokið þar hafa Framara unnið. Þegar 31 mörk gegn 26. Aron Kristjánsson er frekar rólegur bara í fasi. Hérna leiðbæra mönnum. 10 mínútur eftir í Mýrinni. Stjarnan 27, HK 25. Þetta er náttúrulega með ólíkindum. Þessi fallbaráttu ef öll liðin í 3 næstu vinna enn umferðina. Það er, já. Það ætlar ekkert á þessum liðum að sitja eftir. Það vill lengi fara í fyrstu deildina. Það er alveg ljós. Eða tíundu deildina með svona stundu kvöldu. Já, sem er annars ágætið skemmtum fyrir þá sem hafa séð leikið þar. Já, stefnir í stórkostlegan leik þar. Úrslitaleik. Miðvikudaginn 10. apríl held ég, ef ég fer með rétt mál. Já, ég man ekki nákvæmlega dagsetninguna. Svona sirkabát, en það er hérna á vor miðvikudegi verður væntanlega stórkostlegur leikur Selfoss og Afturhaldingar sem verður væntanlega úrslitaleikur sæti í úrvalsdeild. Hvort liðið fer upp, það er bara ekkert flóknara. Og ég get lofaði því að það verður uppselt þar í Forsölu. Já. Ég get alveg lofaði því. Það er pottþétt. Ef það verður sett í sölu á miði.is þá verður sett upp á 2 mínútur. Já, ekki spurning. Það móti áhuga mikið á Selfossi og það ætti að verða alveg magnaður leikur. Og liðið sem tapar það fer í umspilið og
Ég veit ekki, ég myndi ekki vilja vera það úrvalsdeildarlið sem mætir tafliðinu úr þeim leik í úrslitum ef að því gefna að tafliðið komist þangað. En við erum í NA-deildinni þessa stundina. Já, Sigurbergur kominn inn á aftur, loksins, segjum við. Hann fyrir beint upp, Finnur Frey. Nei, missir bara boltan eða eitthvað. Það er aukakastið. Ákvað að gefa aukakastið að lokum. Freyr engan í sáttur. Horfir á Arnar sem stóð kjur þarna á línunni, innri dómari. Virkilega sterkt hjá Begga samt að gefa þarna strax línusendingu. Það hefði líklega átt að skila marki. Við veitum ekki alveg hvað gerist þarna inn á línunni. Björgvin. Þetta er afleidd línusending. Valsmenn róða bara, tíminn, og vinnum með þeim. 11 mínútur eftir og það munar 4 mörkum. Eina vitið, það er bara þannig. Sigfús og Siggi Eggert hérna hægra megin, Elvar og Fannar kemur bara á hvílnisæðins. Eins og við erum búin að tala um í þessum leik. Óskar Bjarni að rúlla virkilega vel á mönnum og menn eru vel ferskir þegar ég kom inn á. Galopið þegar Arnar fyrir ekki inn, Sigur Eggertsson sláinn. Fótur og Einar, já. Það er ekkert stað í fótinn eftir í handbolta og það fór í sköflunginn. Stjörnuskref og allir bakkinn. Gamli góði skólavöldurinn. Það er ekki heldur stjörnuskref. Ég stóð í hann. Ég stóð í hann. Það er klassískur. 27-25, Stjarnan HK. Það er ekki að spurja að liðanum í fallbaráttunni. 10 mínútur eftir þar. Í Mýrinni, Hagnallis húsinu Geðþekka. Já, magnað. Alveg magnað. Þetta er ótrúlegt. Hér eru Valsmenn á góðri leið með að landa sigri á Íslands, deildar, byggar, deildar og byggarmestrunum. Eitthvað svoleiðis. Þetta er ágætis titlar að hafa. Þeir telja ekki neitt ef menn skora ekki fleiri en 14 mörk á 20 mínútur. Á 50 mínútum? Á 50 mínútum, 20 mínútur setna leika. Það er... Sigfús Páll og... Já, Birkir Ver. Þannig. Birkir komin í 15 skot. Tökum þetta því að hvað Valsmenn hafa verið fljótið tilbaka. Það er gjörsamlega slegið þetta bótt. Heimir Óli verður að vera klókar en þetta, drengur. Það standi svona vitleysu. Liðið þar mörk og hann biðst þarna afsökunar en ég held að þetta hafa nú verið alveg hárrétt hjá Arnari. Já, þetta er... Og Valsmenn annar tækifæri til að komast í 5 mörk. En þarna var enn eitt dæmi þar sem að seinni bylgjan, þetta sterka botnmörk, það gengur ekki upp í þessum leik. Nákvæmlega. Valsmenn hafa verið frábærir í þessu. Siggi Eggert í gegn, stöngina, Einar grípur þetta. Já, þeir eiga boltan haugarnir. Sigurbergur, allt opið fyrir hann. Hlýtur að skora, friður sér netið. Skora sitt 7. mark, fyrsta sem ekki er vítakast. 15-18. Spurning hver það er sem er ekki að skila sér því þetta er í annað að þriðja skipti í leiknum. Þeir voru að skipta, það er bara þannig, þeir voru að skipta. Yngvar var á leiðinu hérna eftir honum en ekki að byrja á að skipta, það er bara þannig. Þetta er allavega í annað skipti sem þetta gerist að hann sé Hilmir og hafa hann á við, Birgir. Birgir verður ekki kast. Og við Fannar komið strax aftur inn á. Elvar kallar hann að kerfi úr skiptustöðunni, Sigfús líði því og tekur síðan lífur að fintu, Elvar og hann skorar. Teiknaði kerri fyrir sjálfan sig, skoraði sitt 4. mark, 15-19. Mikið sjálfstöðust í liði Vals, það er nánast allt inni, ja svona allt að því. Þetta er erfitt fyrir Haugana, 4 mörkum undir, 15-19 á heimavelli og það eru 8 mínútur og 20 sekúndur eftir. Á meðan þeir leyfa Valsmönnum að skora þá er þetta náttúrulega mjög erfitt. Talan ekki þeir skora ekki sjálfur. Sigurbergur og Rauningur eða hvað? Línusending á Heimi. Víti. Reynur að verja enn eitt skotið, komið með 18 skot. Tíminn ekki stöðvaður. Skotvarinn. Það hlýtur að stöða hann þegar skiptum markmann. Nei, jú, þarna kom á loksins. Já. Þeir eru guðið sér hérna. Sigurbergur Sveinsson búinn að skora 6. Magnús gleymdi sér hérna Arnar. Átt að sjá þessu. Sigurbergur ætlar að reyna að skora sitt 7. víti og það er þá 7. vítið af 16 mörkum. Já. Allt inni. Yngvar á ekki möguleiki í þetta. 16-19, 3 marka munnur. Hefst sögulegur endasprettur Hauka núna. Þeir tryggja sér deildarmeistaratitilinn eða halda Valsmennut út. Þeir ekki spett með 7,5 mínútur hér á Sport-TV. Heldur betur. Og Fannar Friðgeirsson kominn í hægri skiptuna. Sigurður Eggertsson hvílir. Arnór kominn í hornið, þar sem hann ánáttúrulega heima. Fannar langaði hann að skjóta, að spila út.
Sigfús búinn að leysa inn og hann kominn í hornið. Fannar. Ekkert að gerast. Já, allt í þeim með þetta. Flottu varnarleikur. Býtur hendina að fara að koma á loft. Nei, það var þetta kall á kústinn. Stjarnan 30, HK 26, 6 mínútur til leiksloka í Mýrinni. Stjarnan 30 á HK 26, 4 marka munur. Þetta er með ólíkindum. Gróft að klára FH, það er 5 marka munur, 19-24, 10 mínútur eftir. Og fram að Akureyri. Já, stöktu nú þessari blessari músík. Takk. Hendin er komin á loft, Elvar, og þetta er Ingvar Árnason. Frábær varnarleikur. Nú verða það bara að skjóta. Höndin uppi, þeir verða bara að stilla upp og skjóta strax. Það er Elvar, jafnfættisvantilega, nei. Hann skorar. Nei. Elvar er að svara kallinni hérna. 2 mikilvæg mörk í röð. 16-25 mörk hjá Elvari. Markaðistur með Fannari. Óheppinn hérna Birgir Ívar. Það er í boltanum en náðu ekki að verja hann. Já, þetta er orðið mjög erfitt fyrir Haukana. Leysir Einar Örn úr hægra horninu. Sjáum það að Valsmenn eru búin að kortleggja þetta kerfi. Þeir ganga alltaf út í Sigurberg þegar þeir taka þetta kerfi Haukarnir. Þeir taka færslunni hérna frá vinstri til hægri. Kemur eitt varnarmaður alltaf út. Og hérna heima við svona virkilega vel. Björnsson Hólgesson. Stoppa það að Sigurbergur komist í flugbrautina. Björgvin, klórulega sendi ekki á honum. Nú erum við að horfa bara á dómarana og þetta er... Nei, hann er ekki að þetta dæma þarna, hann á bara að gera betur drengurinn. Algjörlega tók einhverja blindandi sendingu þarna aftur fyrir sig. Alveg klórulegst. Já, 6 marka munur í kriganum, 20-26, 5 mínútur eftir. Hvernig sagði þetta færi í hálfleik? Ég reyði það upp. Það Gróttar myndi klára það. Já. En bara það, Elvar og Baldvin. Þetta lítur virkilega vel út hjá Valsmönnum. Tala ekki með myndi skora hér, þá er þetta nú meira minna komið. Fannar, fær víti. Fær víti vantilega, Heimir Óla. Já. Hann hverður á braut, nei, það er sett á Gunnar Berg. Gunnar Berg er það sem fær þær. Ráðgrunnssveitla Gunnar hýpi sig út af vellinum. Aron Rapp Eðvarsson kemur í markið. Frábært efni, sá strákur. Upp á, 202, 205 eitthvað svoleiðis. Getur staðið í miðjumarkinu og lokað báðum samskeytunum. Óheimur langan það. Þessi strákur getur orðið frábær markverður. Svona okkar Jóki Bitter, nema hann á ekki við svona persónuleika vandamál til það. Nei, von ekki. Er þetta 5 mörk? Þetta eru 5 mörk. Já, þetta eru 5 mörk. Já, þetta er klárt. Valsmenn vinna hér sigur Ásvöllum. Fyrsta liðið til að vinna Hauka á Ásvöllum. Haukar hafði unnið 7 leiki í röð. Þetta er gert jafntefli á Akureyri í fyrstu umferðinni á heimavelli. Þá til að Valsmenn komi í heimsókn. 5 mínútur samt þá eftir, en já, 5 marka munur og þeir eru einu færri. Skora 16 mörk og 55 mínútur. Það er ekkert sýnt sem segir mann að það hefði getið unnið þetta upp. En láta það koma okkur óvart. Aron þarf að svara fyrir ýmislegt í spjallinu við þetta. Það er það nokkuð morgunljóst. Tjörfi, Elias. Nei, herru, þetta var skemmtilegt. Sigurbergur, vel gert. Frábælega vel gert í honum. 8. markið hans. 9. markið hans, myndi segja. Það með 7 víti. Nei, herru. Já, frábælega gert. Og 7. markið sitt. Já. Nú fyrir eitthvað kveiknið fyrir leikirna á loksins. Sigurbergur, framhjá. Þeir þurfti að fá markið fljótt. Þeir fengu það ekki með þessu skoti. Það eru nákvæmlega engir meistarataktar og engir meistarabragur á Haukum í þessum leik. Stjarnan er að innbyrða sigur í Mýrinni gegn Hauka. 32-28, 2 mínútur til leiksloka. Þá er staðan orðin afar athyglisverð eftir leiki kvöldsins. Væga sagt. Arnór inn á horninu, stöngin. Aron Rapp fær að klára leikinn í markinu hérna. Tjörfi, Elias, framhjá. Þeir hitta bara ekki markið. Nei, þeir vita að þetta er búið og eru fannar að hengja haus. Jokka tilbaka og þetta eru bara svona rustmínútur hérna sem eftir er. Og Óskar Bjarni, hann hefur ekki eins og neitt til að leyfa að koma inn á því að hann er búinn að spila á öllum mönnunum inn í kvöld. Það er svo gott sem. Við getum fengið að sjá hvern. Jú, hann hefur spilað um öllum. Það er allir. Ingvar hefur náttúrulega komið inn á 2 víti.
Elías reynir að losa Sigurberg, tekst út í horninu. Haukar konum með fullskipalið. 5 mörk á 3 mínútum og 20 sekúndum, það er ekki hægt. Ekki eins og Valur að spila núna og Haukar að spila. Nei. Nú viljum við fara að sjá Sigfús Sigurðsson í sóknarleiknum á eftir. Það er eina sem við eigum eftir að fá að sjá. Nákvæmlega. Tjörfi tekur undanskot af vörninni. Allt of augljóst, hann vissi allan tíman hvað hann var að fara að gera. Ekki möguleiki. Steinur hóðna kassan að vanda, þannig að hann gerir eitthvað vel. Tjörfi, flott línusending á Heimi. Bubbi er með hann í vasanum. 19 skotu var hinn. Hann er búinn að loka rammanum hér í kvöld, Hlynur Mortens. Já. Þetta eru, það verður segist eins og óvænt úrslit eins og liðin hafa verið að spila undanförnu. Elvar, fer ekki, Ingvar skorar. Fyrsta markið sem Ingvar skorar, 17-23. Rúlla meðstjórnum upp á heimavelli og það verður bara að segja alveg sörgumi. Þetta valslið lítur mjög vel út. Virkilega vel fyrir endasprettin og já, svo þetta valslið getur farið allan leið. Það er bara þannig. Þetta valslið getur farið allan leið. Já, en geta það á langri túrneringu, eða stuttri túrneringu, margir leikir á stuttum tíma. Það áttur að koma í ljós. Það er nefnilega það sem við þurfum að spura okkur að þegar verða þannig að ef þið spila svona þá eru við góðum málum. Já. Við spilum með 2 framalega. Geta það runnið alla. Aukanir, já, komast þarna næstu inn í sendinguna og þessi sending von. Já, Aron með sendinguna fram. Tjörfi. Freyr. Tjörfi aftur. Hýtar að skora. Bubbi, hann er með þessa kjúklinga gjörsamlega í vasanum fyrir utan Þórðar Guðmundsson. 1,5 eftir 5 marka munur, 23-18. Þetta er alltaf þetta sé ekki land hjá Stjarnan vann 5 marka sigur, 33-28. Komum sér upp í 11 stig eins og Fram og eru ennþá í 2 næstu sætunum eftir Gróttu. Leikli hérna sem Valsmenn taka óþörfu. Við getum svo sem spekulera það bara í stöðunni í deildinni eftir hvernig fór að fá Grótta stöður. Hann er reyndar ekki búinn, hann er 6 mörk yfir Grótta þegar mjög lítið var eftir. Akureyri Fram á 31-26. Já, 26-31 fyrir Fram. Fram á Stjarnan upp í 11 stig, Grótta fyrir upp í 12. Valsmenn setja FH niður í 5. sæti, fyrir upp í 21 stig yfir HK líka. Það er sérst í 3. sæti. Akureyri í öðru sæti með 22 stig. Haukar með 28, þeir eru klárir. Þvílík barátta þarna sæti 2-5 og svo sem ekki minnst á 6-8 sem að öll liðin virðast geta náði í sér stig sem þarf. Nákvæmlega með ólíkindum. Með ólíkindum. Þetta leikkerfi var nú ekkert nema til að pirra Haukana. Já, þetta var svo kallar Phil Jackson timeout. Stóðu þarna bara í vörninni og fóru ekki svona að hliðlínni. 1 mínúta og 12 sekundur eftir mun á 5 mörkum. Við erum bara að bíða eftir að þetta verði búið. Fannar með skótamark. Já, góðum með 7 mörk. Áttað ekki. Og 7 mörk. Við getum að skráða eitthvað vitlaust annarkor okkar. Hann er með 8. Það er klárt. Það er líka með 7. Já, brotið á Heimi þarna 40 sekundur ennþá. Hann er með 7. Það er réttið þér. Það er sjálfsögðu. Nei, Heimi skorar bara. Já. Sitt fyrsta mark, loksins, segja einhverjum. 19-24. Það eru 20 sekundur eftir. Ég tippa það að Arnór tæki skotið, fá hann tækifæri til þess. Nei, hann tapar bara boltanum. 15 sekundur, Elías skora hann. Já, 20-24, aðeins að laga þetta. Elías Maradonsson. Það komist í 20 mörkin Haukarnir. Þá er leiktíminn runn út. Valsmenn vinna frábæran sigur á Haukum. 24-20. Ég fer í viðtöl, þú sérðum. Það er röflega eitthvað hérna. Það er minnsta málið.
Valsmenn fagna gríðarlega og það mjög eðlilegt. Þeir unnu hérna frábæran sigur á besta liðinu, Haukum, og þetta valslið með þennan mannskap og ef að menn eru þarna heilir þá eru þeir til alls líklegir. Það bara einfaldlega þannig. Stemningin var með þeim allan tíman. Haukarnir af gömlum vana, þeir voru ekkert að hverfa, allan ekki í fyrri hálfleik og voru erfiðir og voru ekki nema marki undir í fyrri hálfleik þáttur að spila, bara hreint lélega, sérstaklega sóknarlega. Vörnin var þau í lagi, í seinni hálfleik snerist þetta allt Valsmenn og þeir lönduðu góðum sigri 24-20. Það var nánast allt inni hérna og Haukarnir þurfa virkilega að líta gegn barm. Þeir geta ekki spilað svona þrátt fyrir þeir séu afskaplega góðir. Guðmundur Mæran á að reyna að ná hérna vandalega í eitthvað góða mann. En maður leiksins hlýtur að vera Hlynur Mortens, markvörður Vals sem skoraði, hann varði 20 bolta í þessum leik. Gjörsamlega óstöðvandi. Hlynur Mortens. Aron hvarf úr húsinu áður ósíðum hraða, fyrsta tappið. Náttúrulega skelvileg framistæði þessum leik virkir í var. Já, alveg hörmulegt og bara óska Valsmönnum til hamingju. Þeir áttu innilega skilað að vinna þennan leik og voru hérna fremri á flestum ekki öllum sviðum handboltans í dag. Kóksamenn náðu að geta orðið deildameistarar í þessum leik hérna? Nei, alls ekki. Það var lagt upp með hérna að nokkrum ungu leikmönnum eru gefið séns, fengu að spila mikið og þeir bara sönnuðu það að þeir eru ekki skárað þetta sem er sýnt í dag. Þú ert ekki sáttur við það, það ljóst? Nei, alveg bara langt í frá. Þeir hérna fóksuðu algjörlega á þessu verkefni og hérna er rauninni bara alveg ótrúlegt að menn skuli ekki koma betur tilbúinir til leiks en þetta. Það er ljóst að reynsluboltarnir þurfa að halda þessu upp í úrslitakeppninni. Ég segi það nú ekki. Við þurfum náttúrulega að fá hérna, þetta er náttúrulega lið og við erum með 16-17 manns æfingu hvert einu skipti og það er allir rauninni mikilvægir í þessu liði. Þannig að það þurfa allir að skila sínu, saman hvað það hlutverk er. Eina jákvæða kannski við þennan leik er varnarleikurinn hjá ykkur? Já, varnarleikur og markvarsla hefur yfirleitt verið að virka vel hjá okkur og hérna, svo sem ekki hrundatekník á því í dag. En við erum að fá okkur sannarlega allt og mikið að auðla mörkum, bara út af svona einstaklingsfeilum. Svo spilast þetta þannig fyrir ykkur framvinnu fyrir norðan, þannig að þið eru 60 á undan Akureyri þegar 3 leikir eru eftir. Þetta er náttúrulega komið hjá okkur, bara deildarmeistaratitil. Notuðu ekki bara þessa síðustu leiki að fínpúsa eitthvað atriði? Þetta er náttúrulega bara ekkert búið fyrir en þetta er búið. Það er nú bara þannig í handbolta og hérna, við erum reyndar öruggir í úrslitakeppnina og það er gott, en titillinn er ekki í höfn fyrir en hann er alveg kominn. Ok, segjum það, takk fyrir þetta Birgir. Fannar hérna ræða við ykkur unga drengi hérna. Fannar, þið voru miklu betri í þessum leik. Já, við vorum góðir í dag. Ég byrjaði að segja hérna, ég tala með leyfi fjölmiðlarás. Það er góð regla okkur. Já, þú talaði við Sigga Eggers, það veit á því. Já. Þú hlaupið til þess að leiði bankaði þig? Þú hlaupið til þess að leiði bankaði þig? Já. Gott að vita. Þessi leikur, þið fáðu ykkur 20 mörk, vörnin er náttúrulega mögnuð bara. Vörnin er búin að mjög góð í allan vetur. Við ætlum að fá okkur fæst mörk í deildinni og við erum þéttir og við höfum svolítið verið í vandræðum með sóknina en við höfum skynsamir í dag, það var gott. Já, þið voru með þetta í fyrri hálfleik en samt bara einu marki yfir. Við töluðum það í lýsingunni að Haukar eru alltaf inn í leikjunum því að vantilega verið meðvitaðir það þeir eru komið inn í seinni hálfleikin. Já, hvað ég segja, við einhvern veginn náðum ekki að slíta á frá okkur í fyrri hálfleik. En við höfum staðan í því, eins og þú segir, þeir eru oft komið tilbaka eftir að vera undir. En við höfum staðan í því að byrja seinni hálfleikin krafti og keyra aðeins á. Svo er náttúrulega þægilegt að ná þessu 3-4 marka forystu og missa það aldrei. Já, við höfum líka lent í því í síðustu leikjum. Þegar tapirinn að stóra koma, við vorum yfir oft af tíðum, þegar lítið var eftir. En við vorum að klúra þessi restina, en það var ekki búið til í dag. Svo er þetta að spilast með ykkur, Akureyri tapar, HK tapar, FH tapar, þeir konur upp í 3. sæti. Þið náttúrulega hljótið að setja stefnunum bara annars sæti og þessu. Já, við ætluðum alltaf bara að vinna það sem eftir er. Við komum náttúrulega með bakið við vegg, vorum ekki inn í úrslitakeppninni. Ekki fyrir, bara fyrir þessu. Það var 2 leiki frá því mér að segja. Já. Og þriðju umferðin var náttúrulega bara búin lífið döð fyrir okkur. Við þurfum að halda áfram á þessu braut og vinna okkur leiki. En má ekki segja það að þið séu kannski að fara að toppa réttum tíma. Ég hef ekki séð Valsliðið spila svona vel í mjög langan tíma. Já, við erum að fá náttúrulega mennin, Fúsi, Baldvin, sterkir karakterar fyrir okkur. Og sprauturnar farnar að virka kannski? Já. En síðan náttúrulega hafa verið minni meiðsli. Ég var sjálfur frá í einhvern tíma og Sigfús Páll og svona fleiri.
að loksins erum við að fá allan hópinn núna og það leit bara vel út. Takk fyrir þetta. Takk fyrir. Já, látum Tómas Þór fara yfir markaskorara áður en við slúttum þessu hér. Þannig nú það, Birgir Ívar hundfúll út í ungu strákana og tóka bara í gegn á því í viðtalinu. En herruðu, þannig fór nú sjóferð þá 24-20 fyrir Val og rennum hérna yfir helstu markaskorara. Haukar, það skoraði Sigurbergur Sveinsson 10 mörk, þar af 7 úr vítum. Elías Már Halldórsson skoraði 6, aðri minna. Þórður Rafn með 2, Einar Örn Jónsson 1 og Heimir Óli Heimisson 1. Ekki boðlegt hjá meðstörnum. Í markinu varði Birkir Ívar Guðmundsson 16 skot. Kollegi hans hjá Val var maður leiksins Hlynur Mortens, hann varði 20 skot. Markaðastur var Fannar Þór Friggeirsson, flottur leikur hjá þeim unga pilti, 7 mörk þar. Arnór Þór Gunnarsson með 4 mörk, Elvar Friðriksson 5, Sigur Eggertsson 1, Sigfús Páll Sigfússon 2, eins og Orri Freyr Gíslason og Jón Björgvin Pétursson skoraði 1 mark. Virkilega sterkur sigur hjá Val, en Tómas Þór Þórðarsson, tæknimenn Sport TV og Guðmundur Marnó þakka kærlega fyrir sig. Frábær sigur hjá Val, góða nótt. Njóttu þess að vera að heiman. Heimavörn Securitas. I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Hogan! It's Daddy! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Calm down! I am calm! Real taste, zero sugar. It's possible. Blue Cosby sweater and Reebok pumps. I wear Blue Cosby sweater and Reebok pumps. I wear Blue Cosby sweater and Reebok pumps. 'Cause I still don't know how to inflate my dunks. Blue Cosby sweater and Reebok pumps. 'Cause I still don't know how to inflate my dunks. Fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingarfyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og kóparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggisfjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla, lífæð samskipta. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1 og
þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Samfinn kynir. Law-abiding citizen. Þeir myrtu fjölskyldans. Nú refsar hann kerfinu sem sleppti þeim lausum. Law-abiding citizen komin á DFD. Þetta Kanin. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sólóhitt á kananum. Langbesta tónlistin. Fréttir og skemmtilegasta fólkið. Áfram Ísland. Og þá það fulltrú ungu kynslóðarinnar sjálfu ferðahugurinn. Gjörðu svo vel! Akkur fólk í sumafrí á bara einn stað? Hvað það? Hér kem ég, Alicante geta skemmt, Gautaula, Luxemburg og Milano. Billund, Frankfurt, Basel, Barcelona, Friedrichshafen og Oslo. Hér kem ég, New York, Winnipeg, Varsjá, Ríkjum, París, Kraká og Lundúnir. Köpen, Berlín, Bologna, því þar býður hún mín, hún Sonja. Verið hress, ekki stress, Iceland Express.